Дойду федеральный муньяган федерация себетинчилен Александр Акимов сунтар лугурлете. Улуска үлене хамнахы онна эхилгі бүлөйдах тарахинерге белемнени хамытын білісті. Сихили, келер сюжека көрін. Сенатор Александр Акимов бусылга сунтар лугугар икки сырыта. Боларын курдук тыя кахайствотын бапуругар сүрін болгомтатын урда. Төрүт саланы кайдах сайынырыққа, ытчаты буэгэгэ кайдах көгілуэққа ден улахан муньяқ тарелінне. Иккис бапуругынан тойбохой онна Ленин орджаннах элгэй сопкостар эхилгі үбілөйдэх тарахиннерин буланнатылар. Сунтар лугуга Урута Республика бир бастын кахайстволардах улахан улус болар этэхэпті. Бастың барат түнен көрдөрүлері дағаны үйттігі әнігер болын, үйі ақсанығар да болын, үлгі ақсанығар, оның бігі жомыз әргебі үрді әулігі қағасыры тігір үйірігі. Арысы яға сүйіс фабы тұтарға ден тосқол тертетінен аллаңа нәйлегер саңа фаб 2 сыл ұстата тұтылан үйірілік ағылыыта болла. Анығы ирде білге толару әппеттір, тұпсағай тұтулақ чөкетерілді нәйленнеға үгіз үйіріні ағалла. Александр Акимов Сунтарга политехнический лицей саңа әбиегі тұтылуытын лицей директора Олег Сосиннің тұрсыбыттара ыратта. Қаста сыллақ кепсети түмігер саңа әбиег бастақы свайыта түсті. Лицей республикаға, Россияға, образовательный системаға қылат келдірбеті әлбіқ. Оның бұлы мен ана бар бұде тұтылымнағына бөшетін бөкіміктерді бөзетіп соқтыра дейін. Аны ағыяқ сылынан бөсерге тұпсағай бір аектақ анығы үйірақ күхата жәнде е. Нүргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақат Елвенте, Сунтар.